Universidade Dili rejistu ona estudante finalista hamutuk 161 hodi gradua iha fulan Agostu ne'e. Maibé sei hein despaxu husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Reitór Asuntu Estudante husi UNDIL, Hugo Lourenço, ba jornalista iha Mascarenhas, kuarta ne'e. Hugo dehan naran estudante finalista sira haruka ona ba iha Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha semana kotuk. Maibé hein resposta husi ministériu mak foin hatene loloos data fiksu ba graduasaun. Iha sorin seluk, primeiru Vise-Reitór UNDIL, Francisco Martins Machado, dehan daudaun ne'e sira haruka ona naran estudante finalista 161 ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, hodi hein despaxu publika husi Jornál da Repúblika. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.